Sound check, sound check. Sound check, sound check, sound. Diyos maray na aldaw po sa indugabos. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intentiones. Thanksgiving offered by Felix Riva. Special intentions for complete healing of Maria Faydona Rodriguez. For safety and good health of Viel Maria Gerold Theodore Rodriguez. Carmen and Kervin Joseph Bunyag offered by Benang. For divine guidance, safety, and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Maria Faye Donna and Jerome Rodriguez, Arnold Kirby Bunyag and Michelle Angela Primavera, offered by Benang. For complete healing and good health of Bibet Lagumbay, offered by Augusto Bunao. For complete healing of Jesus and Charles. To pass the board exam for nursing, to pass the board exam of Mariel Arcilia, offered by Arcilia family. For the eternal repose of the following souls: Father Luan Harsha, Father Sol Sais. For all souls of the departed members of CRC and LLFCC. For the soul of Baby Bunyag, offered by Bunyag family. For the souls of Arnaldo and Arvin Arnold, offered by Benang. For the souls of Salvador, Remedios, Nena, Kathleen, and all souls in purgatory, offered by Doti Monte and family. For the souls of Digna, Nicasio, Divina, Connie, Father Luan, and all souls in purgatory, offered by Felix Riva. For the souls of Rosalina, Remy, Nena, Salvador, offered by Augusto Bunao. Ngunyan ang ikakagsarong Domingo kan ordinaryong panahon. Ang simbahan igwanin katungdan na ipadagos ang misyon ni Jesucristo. Sa pagpadagos na ini, kaipuhan ang tunay na paglingkod kan mga apostoles, asin mga kasalihid kaini. Ngunyan yaon ang mga obispo asin kapadean na ipinapadagos ang misyon kan kagurangnan. Magkasararo kita sa pagpahiling kan tunay na paglingkod sa Diyos asin sa kagabsan. Ang satong Santa Misa pamamayuhan ni Reverend Father Felipe Dalanon, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po. Kaugmahan na dahil makakaagaw, kung di ka uyag sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dahil makakahanap, kami sa imo minahuli.
sa imong karon. Pagtubod mo lugod maglaron, ikaandam na kami ako. Sa ngaran ka Ama, asikan aki pati kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dayan ni Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Mayrak man lagod sa tuang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tuong makasalan. Darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong parahay ang bukod. Inuo maumii ka, rinurukyaw ka, sinasamba ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka. Huli ka, nakula mong kamurawayan. Kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurang na Ginoong Jesucristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akin kan Ama. Ika na nang papara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nang papara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro, kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugaying dangugaan sa mong mga pakimaherak. Asin hulita kun mayo ka,
an kaluyahan nin tawo, mayong mahahaman. Dani mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pagutob kan mga tugon mo, mapagugmami ikasabuot asin sa gibo. Huli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imo aki, na kay bamong nabubuhay sinaghade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Inataman kan Dios ang banwaan kan Israel. Minaot niya na ang sa iyang piniling banwaan, magindayupot man sa pagkuyog kan sa iyang kabutan. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro kang Exodus. Naghali ang mga Israelita sa Rafidim, asin nakaabot sa disyerto ni Sinai. Asin nagkampo sinda sa disyerto. Nagkampo ang Israel duman sa tungod kang bukid. Si Moises nagtukad pasiring sa Dios. Nagapod sa iya ang kagurangnan, hali sa bukid na ansabi. Siring ang sinasabi mo sa harong ni Jacob, asin isasabi sa mga Israelita, kamo nahiling nindo ang ginibo ko sa Ehipto, kung paano ko kamo sinakay sa mga pakpak nin mga agila, asin dinara pasiring sa kuya. Ngunyan, kung dangugunin dong marhay ang sakong tingog, asin utubon ang sakong tipan, magigi kamong sa diri, urog sa gabos ang mga banwaan, tasakuya ang bilog na daga, magigi kamong kahadean in mga padi asin banal na nasyon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang satong simbag, kita ang sa iyang banwaan, mga karnero kang sa iyang aripumpon. Kita ang sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, bilog na daga, maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan, maglaog sa atubang niya sa magayagayang awit. Kita ang sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Midbidon ang kagurangnan, iyo ang Diyos. Siya sa to ang kagibo, sa diri niya kita. Ang banwaan niyang kawan, na sa iyang pasabsaban. Kita ang sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Tamarhay ang kagurangnan, sagud pa man ang sa iyang pagkamarahayon, asin sa sunod-sunod na kapag-arakian ang sa iyang kaimbudan. Kita ang sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Ipinapasabot sa to kan babasahon na huli kay Kristo, kita nakabalik sa Ama. Si Kristo nagadan, tanganing tawan kita, nin bagong buhay. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ta si Kristo mantang kita maluya pa, sa itinalaan na panahon, nagadan para sa mga lapastangan. Masakit magkaigwa ning nagpapakagadan para sa sarong matanos. Ta para sa marhay, pwedeng magkaigwa ning mga ngahas magadan. Alagad, ipinapamidbid na gayo kan Diyos ang sa iyang pagkamuot sa tu. Kaidtupang para kasala kita, nagadana si Kristo para sa tu. Ngunyan pa daw na pinawaran kitang sala kan sa iyang dugo. Lalo nang ililigtas kita sa kaanggutan huli sa iya. Takon kaidtong kaiwal kita, ipinakiulian kita sa Diyos, huli kan kagadanan kang sa iyang aki. Ngunyan pa daw na naipakiulian na, lalo na makakaligtas kita, huli kan sa iyang buhay. Bako sa naiyan, kundi pinaabaw-abaw ta ang Diyos, huli kang kaguran ng tang si Jesucristo, kung noarin, nakamtantangon yan ang pakikipag-ulian. Marahay na bareta kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa ka banal Ebanghelyo, susug kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahiling sa katawuhan, udok na naherak siya sa inda. Hulita sinda, nahora sa asin, nakaruluko siring sa mga karnero na mayo ning pastor. Dangan ang sabi sa iyang mga disipulos, anaanihon dakol, alagad an mga paraani dikit. Mga di kamo sa kagurangnan kanaanihon, na magsubol nin mga paraani sa sayang aanihon. Inapod niyan sa iyang 12 na disipulos, nagtao siya sa indaning kapangyarihan sa mga maating espiritu na makapalayas kayan asin makabulong kan gabos na kailangan asing gabos na kaluyahan. Uya ang ngaran kan 12 apostoles. Enot, Simon na inapod man na Pedro, si Andres na sa iyang tugang, Santiago na aking ni Zebedeo, asin Juan na sa iyang tugang, Felipe, asin Bartolome, Tomas, asin Mateo, na parasingil ning buwis, Santiago, na akin ni Alfeo, asin Tadeo, Simon, na Cananeo, asin Judas Iscariote, na iyo ang nagpasaluib sa iya. Ang 12 ini, sinugon ni Jesus, asin tinugon, dekaw mo magduman sa dalan nin mga hentil, ni maglaog sa syudad nin mga Samaritano, kundi ralako kamo, pasiring sa mga nawawarang karnero kan harong nin Israel. Sa indong paglakaw, magharubay kamo. Harinina ang kahadayaan kan langit. Burulungon ang mga may helang. Barangonon ang mga gadan. Rilinigan ang mga daoton. Paralayason ang mga demonyo. Nag-ako kamong mayong bayad, mayong mangbayad, kamong magtao. Maray na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Ngunyan po yaong kita sa ika-11, Domingo kan ordinaryong panahon. Asin magayon po na paghurup-hurupan an pangapodan kan kagurangnan sa buhay ta, or the calling of God in our lives. Kaya sa kuyang paghurup-hurup, ang enot na naglaog sa kuya, iyo sinabi ni Jesus, iyo man si nagpagirumdum sa kuya, kan ako naglaog sa seminaryo. Itong sinasabi, many are called, but few are chosen. Pero kung pre-college kami, binago yan. Many are called, but few can afford. Masakit man talaga ang bayadan sa bukasyon. Pero kadto na nagdududa man ako, tano daw ta, many are called but few are chosen. Bako lang sa pagpadi, kundi sa mga bukasyon ta na pinili. Ano daw, may favoritism si Lord na magpili. Pero pag pinaghurup-hurupan ta po ang mga babasahon ngunyan, mahiling ta ang kasimbagan. Na enot, of course, ang pangapudan is God's 100% call. Gabos man po kita inapudan kang kagurangnan. Mayo po yan pinipili. Everyone is called. Pero ang sa tuyang pagsimbag, dyan ang mahiling ang gabat kan pangapudan. Kaya, magayon na mahiling ta from being called to be chosen. Diyan kita mahurup-hurup ngunyan. Kaya sa enot na babasahon sa Exodo, ang Diyos pagirumdom ang mga taga-Israel na tigsalbar sinda sa pagiging uripon. Sabi nga ni Kayan, He carried them on eagle's wings. Kung makahiling po ka muning sa National Geographic about sa eagles, pag may bagyo po, may snow, dahil po yan mahali sa ilang tatagan. Proprotektahan talaga ninda ang sa indang mga
si Woor sa indang itlog. Maski yan nakabaon na sinda sa snow o kung ano man na bagyo, ang sa indang pakpak, iyon sa indang pangsagang. Kaya arog man kaya ng kagurangnan, He carried us, He protects us on the eagle's wings. Maski dayta yan pinili, pero regalo yan kang kagurangnan na isalbar kita. Kaya sabi kan Diyos, if you obey my voice and keep my covenant, you shall be my own possession. Kaya inapod digdi sa enot na babasaw ng ang partnership kan Diyos as in tawo. God makes the first move, but we have to answer. Si Lord ang enot na nag-apod. He called us, but we have to answer the call. Ganoon man lang po yan, pag pinili ka, kung mabalik ka sa sarong varsity, tas napili ka, maski araw mo na di ka man matibay sa sport na yan, pero you try your best na mapili ka sa varsity. Pero pag yaon ka na sa team, ang inat mong gigibuhon, dapat tataw kang magdangog sa coach. Yan. Matibay ka man o dapat nagdadangog ka sa coach. Sabi kaya, ang good coach, bako lang yan naghihiling kung sisay ang maging sikat sa team. Kundi, ang maray na coach, hinihiling ang mga player na tataong magdangog. Bakong hambugon, kundi tataong magdangog. Who listens and learn. Kaya, mararisa po nindo, pag may kawat man na basketball o ano man na sports yan, pag may nahiling ang coach na day nagsusunod sa play, anong ginigibo? Pinapatukaw sa bangko. Yan. Hanggang matapos ang day ka papakawaton, kung day ka tataong magdangog, kang kawat o tigtutukdo kang coach na magbantay o mag-shoot, pero nagsadiri ka man na nakawat, papatukawan ka talaga kang coach. Iyo man yan. Ninhulita, bako mo yan team, kundi it's a coach team. Kaya sa buhay minsan, mas nagigitang makasadiri. We coach our own selves. Kumbaga nagse-self-medicate kita. Kaya minsan nahulog kita sa duwang patibong na ini. Enot na patibong, inapuntang pride. Minsan nainot kita sa mahal na Diyos, nahambugong kita. Pinapailing ta na, perfect ngayon ni Lord ang sa kuyang ginigibo, sa kuyang pamilya. Perfect ngayon ni Lord ang pag-serve ko sa simbahan. Tapos, pag kita nagka-problema, nagkasarala-sala, discourage na kita. Nagtatago na kita sa ministry, nagtatago na kita sa pamilya, nakagibo kita ning sala. Mas inienot ang satuyang pride. Panduwa, na patibong, iyon inapod fear. The fear trap. Ang Diyos, minsan may hinahagad sa tuya na para sa kuya or para sa tuya, uncomfortable. Guru, di mo kaya. Kaya natatakot ka na. Guru, di ko na mong guru yan magigibo. Mayo man ako kayang talento. So, sa takot mo, makanalagod. O day mo nalugod na gibo, hinahagad sa imo kamahal na Diyos. Or you don't even try. Day mo man lang tig-testingan, day mo lamang tig-push ang sadiri mo. Ninhulita, nahulog ka na sa takot. So ining duwa, mga tugang, minsan iyo ang nagpapapugol sa tuya para magdangog sa mahal ng Diyos. It's either hambugong kita o tatakuton kita. Kaya sabi ni San Pablo sa ikaduwang babasahon, na ang Diyos, si Jesus, nagadan para sa tuya, kan kita para kasala pa. Dahil man naghalat ang kagurangnan na maging matibay kita, malinig kita, bago kita isalbar. We were saved. And Christ died for us when we were still sinners. Kaya, day man kita pinili ng mahal na Diyos, nagpasikat kita. Pinili kita kan mahal na Diyos, huli sa pagkamuot. God chose us out of love.
Not because we are the best, we are the perfect, you do everything, but because God loves us. Kaya, kung ang Diyos inaapudan kita sa sarong bagay, tatawang ka kaya ng kusog. Tandaan tayan, when God calls you to do something, is it in your ministry, your vocation, in the church, in the community, God will give you the strength to do it. Dahil man sa'yo mo itataw ni Lord si kasimbagan tolos, kundi tatawa ka ng kusog para masimbagan mo ang sa iyang pangapudan. Kaya, ang hapot sa tuya, paano kita makakaabot sa inapod na from being called to be chosen? Paano kita sa inapudan, tanganing mapili? Simple lang, chosen people are the ones who show up, who listens, and obey in small, even small, in everyday things. Yan. Kung gusto mong mapili, pahiling ka sa mahal na Diyos, magdangog ka, as in magsunod ka, maski sa sadit na mga bagay. Kaya sa Ebanghelyo, nahiling kang mahal na Diyos, kadakulan na tao, as in namundo siya, ninhulita, nahiling ninda na garusin ng mga tupa na mayong karnero, ay mayong shepherd. Kaya pinadara niya ang sa iyang 12 disipulos. Tinawan ning kapangyarihan ang 12 disipulos na magbulong, asin ipahayag ang maray na bareta. Pero tandaan ta, ining 12 disipulos, bako man sila mga perfect na tao, may mga pagkukulang man po yan. Minsan day man sila nagkakaintindihan po baga pag nagmimiriting sinda ni Lord. May pagdududa. Pero, they were ready to listen. Tataw sindang magdangog sa mahal na Diyos. Kaya sabi ka mahal na Diyos sa inda, bago sila maghali, you receive without paying, give without paying. Nag-ako ka mong mayong bayad man ka mong magtao. Pinapagirom duman sa tuya mga tugang. Bakong sa to, dapat ang credit kang gabos na bagay na ginibot ang karahayan. Iyo, nagpagal ka, hininguha mo yan, nag-serve ka kay Lord, nagtabang ka sa mga nangangaipuhan, nag-ako ka, ning mayong bayad ka man magtao. Minsan kaya, tinitreat ta si Lord na garo vending machine. Nagsimba ako, Lord, nagpangaji ako, sarong simana, nagrosaryo ko roal daw. So, ngunyan, simbagon mo naman ang pangaji ko. Ayo. Taginibo ko man ang gabos. Nagpasensya, pinatawad ko ng nagkasala sa kuya. Si request ko man, Lord, gibuhon mo. Pero ang Diyos, man utang sa tuya. Tandaan tayan, God does not owe us anything. He already promised us everything. Kaya kung feeling mo na may utang pa sa mo si Lord, sala, ninulita, binayadan na niya, gabos sa tuya. We have already received the gift that we could never pay Him back. Anong regalo ni Diyos sa tuya? Ang kalangitan, ang buhay, kaibanan niya. Kaya, magtiwala sa coach, magdangog kay Lord. Kaya kung namamatian mo na, pagal ka na, natatakot ka, ini ang maray na panahon para magbalik ka sa basic. Punduhon mo na ang sa imong self-medication. Nagsasadiri, nagpaplano para lang sa sadiri. Arog ni Jesus, yaon siya sa hardin kan Gethsemane, nagpangadji siya bago baga siya ipako. Sabi niya, not my will, but yours be done. Pag nahiling mo ng sadiri mo na magiging makasadiri, pangadji mo ni, not my will, Lord, but yours be done. So let us stop trying to play in our own game. Let us stay focused on God. Let us keep our hearts teachable, coachable, and follow where the Lord leads.
and let us be called to be chosen. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang ang langit asin daga, asin ki Jesu Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Pinangidam huli ka na Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na day kasagkoran. Amen. Bilang banal na banwaan kan Dios na inapod sa malainlain na paagi tanganing makapalakop kan marhay na bareta kan sa iyang kahadean, darahon ta an sa tong mga pangaipos ama na padagos na nagbabantay sa to. An sa tuyang simbag kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, maimbod na maghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinakban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo ga ang samong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa karahayan, asin pagkamatinao sa pag-anduyog sa kapwa sa ngaran kan kahadean kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo ga ang samong pamibi. Tanganing an mga paraoma, bendisyonan ni marahay na panahon, asin magindagyaan ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo ga ang samong pamibi. Tanganing an mga nagehelang makamati nin ranga asin magkusog huli kan pagmangno nin mga nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo ga ang samong pamibi. Tanganing an mga gadan, magpahingalo sa gudpaman sa katuninongan kan kahadean ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo ga ang samong pamibi. Langit no Ama, dakul ang aanihon alagad dikit ang paraani. Sa imong pagmakulog, himatea asin tabangin kaming makisumaro sa kaugmahan sa pagpalakop kan sa imong mensahe. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw para sa liturhiya kan Eucharistia. Asin kagtao na po sa diri mo, kapinonan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan, kapos palaog mo. Ikakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay na ini na imabilang ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagibo asin kagtao, gabo
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing nga sako sa inong atang, makakumunlagot kan Dios sa mga makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios, namimibi kami, nahuli kan kakanon kan mga atang, asin huli kan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo ang kamugtakan nin tawo. Magtugot ka, na daing magkulang ang tabang kan mga ini, sa samong mga hawak asin kalag. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal lama, Diyos na makamahan na rin kasagkoran. Tasiring na pagkaherak, namotan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana. Binuot mo na makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing namutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki, sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na nasa pamitirasan ming pagkakasala ning daing pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakang gabos na angeles si Sin Santos, nagpapahayag sa imo ni pagtubod, maugmang nagsasabi. Kagurangnan ni kanang ganan banal, burabod ning gabos, nakabanalan kay ni maatang namimibi kami. Pabanala ka ng bon kan sa imong spirito, tangani para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kang siya sa rogar niyang buot, pinasuliban sakod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinuo sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan kay ni. Tayo niyan sa kuyang hawak na idinudulot para sa Indo. Siriman pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, sa singgiraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa, napapabulosan para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Pagkagabuhay mo, liwan,
saya kami nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa iyong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen inaakan Diyos, kay Bani San Jose, sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupang nakapagaygaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na din kasagkoran, mag-omaw asin magpumuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakaman, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan ka nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakagwalian, nangangasitang magsabi. Ama niya mo na yamon sa langit, papanalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyan nga, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin aray kami ang narahasa suko, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namibibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niya mo ang katuninungan, tangan kaming natabangan, kan sa imong pagkahirak, maging danay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan,
Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkabarunyog. Susog sa imong kabuutan, ika nabubuhay sinaghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninong kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinoon kamo nin katuninungan. Uyang kordero kan Dios, uyang nagpapara kan mga kasaalan kang kinaban, palading ninapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibig kita. Kagurangnan, siring kay ning sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro ning mga paratubod sa imo, magbunga man ini ning pagkasaro sa imong simbahan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na si Reverend Father Felipe Dalanon. Ang satuya pong mass offerers, Adonai's Love Community, Mr. and Mrs. Ariel Arcilla and family, Mr. Edgar Ramos. Salamat po. Pasalamatan taman po ang mga akolito, ang mga nagbasa asin ministro laiko, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat man po sa satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, na padagos na pag-ayre kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan, na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyon ng kamukan Dios na makakamhan, anama, asin aki pati kan Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lako kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang pinapahay na nagpaso, ang murabohon nin pakong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalan din tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato